Diani tuhata tapasadama rohata tapukama parminggota di bagasan manukuton maret de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jahoba ende naimbaru, ainunga di papahen ibana aka halongangan, nunga di papotohon Jahoba hatuonna, nunga di papatar ibana hati koranna diadopan ni aka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ali Tuhan debata suruma to di perbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite hakeheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gaddah porsion nami marhite-hite pakirimun na mangulu asa toktong kuingot kami nahehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amin. Surat-surat Maha Muda
hokkamuma sikat nipatik dihita di bagasan minggutta sadarion na dienet sian pesalmen 10 ayat 6. Alai yang goau marhaposat tuasi di roham doau ikon marulupulup rohaku mida pangurupim marede maau tu Jahoba aideng kaddo uhumna tuau atong rap mangidogugu mahita tuarupan di Tuhan debata laho mangulahon patiknai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahopart patikmi amin. Dumasai dosa mula di malumha nang dia hododo dari ai tidak sangat saksak bajumi na dia hododo danai ia so malumho di bermuda itu sak bajum somon hapasi aias hodi pai budari tuhatok maho mamuri rohami moias hodi pai budari sai bagas mangukur hotumu ali aina malum di pai budari ia so balum ho di panudai tuhatai ai nang sak bajum somon hapasi aias ho di pai budari. Tabau duk bema rohata diadupan ni Tuhan debata Jahoba tatopotima dosatta nagudangi ali amanami jala debatanami na di banua gijang pargugu nasohatu dosan pardengkan basa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham sai marpamuati maroham di hasahaton nami jala sayunang beingot akkadusa nami ay jujud dohami mardusa maradopon ho jala jujud dohusung kulihami rimasmu marhite sian pangalausion nami dihatam ali Tuhan Jahoba sayunang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuon nami balua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin laos tabigima baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata Roma hamu tuau asa mangulu tordimuna ninna Tuhan Jahoba tungsura rara dosamuna songon abit bunga dapdap botardo bahenoku songon itak nak perara songon abit hasubba gabi songon hapas do muse hasangapon ma di debata na di ginjang amin.
debata epistel di Parminggota di bagasan manukuton tersurat di Kolose 3 ayat 15 1 ayat 17. Kolose 3 ayat 15 saha rodi ayat 17 marsore-sore mahita majaha. Jala damini Kristus ima mangarazai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu dijou di bagasan sada daging. Gabi parroha mauliate ma hamu. Gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Mardongan sandok kapistaran mahamu marsiajaran jala masih paengo timutan mari dehite aka ende pesalmen. Mut ende pertondion ende hon hamuma debata di bagasan rohamuna maroha hamuliate. Jala nasi ulaun manang di hata manang di pampahenan saluhut nai ma marhite-hite goarni Tuhan Yesus huhut mandok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Haporsiautai songon nahina tidakkoni dongata sahaporsiau di sadok portidion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu lusan natu mo palangi do tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siat to di parbadia adorak suabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar bazal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanuatoru dung ditanum na mula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo laho huntul siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana paimamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea di todi porbadia jalarong sada huria nabadia huria hatopani alak Kristen akka nabadia dot diasesani dosa dot diatai nama dok mula mangulu sogo daging ni halak naong mate dot dianguluan nasora suda. Amin.
Tabege majo titing di Huriatta. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Goarni Mingguta sadarion Minggu Kantate tanggal 7 Mei 2020. Topik Minggu Maredde Mahamu di Jahuba Ali Sadok Tanoon. Kosong sada Padidion Nabadia. Patu paudo di huriat tahun Padidion Nabadia tu dua halak yanakon di huriatta di hari Minggu sadarion tanggal 7 Mei 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB. 02 pertukaran mimbar HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tusurak sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu sadarion tanggal 7 Mei 2020 di Patu Pado pertukaran mimbar di lingkungan sedistrik Walu DKI Jakarta. Jadwal pertukaran mimbar ima A. Pendeta na melayani tu HKBP Pasar Minggu ima amang pendeta Apen El Nababan Demin sian HKBP Jati Waringin na melayani di Parmingguon pukul 7 manogot bahasa Indonesia. B. Amang pendeta Sobok Simajutak STHMM melayani tu HKBP Resort Petukangan di Parmingguon pukul 10 bahasa Batak. C. Laos Marhite Tukar Mimbaromma pasahatot tado tupak pangurupion tu operasional distrik. Tapasahak ma ditikki peleat tujolo tu katong warna biru. 07 Pemberdayaan Parhalado. Pemberdayaan Parhalado na yang dipatupa di hari Kamis saat hari Sabtu tanggal 10 sada satu tanggal 10 Mei 2020 nama ringanan di Hotel Pesona Krakatau Anyer. Pembicara ima amang pendeta Nexon Simajutak MTH Preses 27 Deboskap doho amang sau Sitopul CEM etos master dan motivator nasional tatangyak koma asa mardala doho dengan ulauni. 04 Panitia Pesta Gotilon. Rapat Panitia Gotilon di Patupa di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 pukul 12 dung sidung Parmingguon Arian. Maringanan di gedung fasilitas lantai tolu. Titingomma sekaligus sebagai undangan. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. 05 Ibadah dan perayaan Paskah Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tu surat doho undangan preses dohot panitia perayaan Paskah Distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupado ibadah doho perayaan Paskah Distrik ima hari Senin tanggal 2 Mei 2020 inganan sopo marpikir mulai pukul 30 saat tuna selesai. Sude pendeta doho keluarga borhak do madohoti acaraon. Sayang giak ma mardala doho dengan acarai. 06 Dewan-dewan. 06 titik sada Dewan Koinonia. 06 titik sada Seksi Ama. Sermon Seksi Ama nang dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Mei 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna gereja Pinangido Tusude Ama Asaro Madohoti Sermoni. 06.2 Dewan Marturia. 06.2 sada Seksi Sending Ibadah Paskah Sending. Seksi Sending naing patupahon ibadah Paskah Sending
di hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 maringanan di kebun wisata Pasir Mukti Siterep, Bogor. Kumpul pukul 6.30 WIB di HKBP Pasar Minggu. Informasi lebih lanjut boleh menghubungi Amang Evangelis H. Purba do Amang Situa Nixon Silabutar 07 dana nasorang. Naparjolo di basa-basa tuhatta do sada dana boru na di hari Kamis tanggal 20 Maret 2020 di keluarga Johannes Sihite Inata Meridiana Paranginangin. Alamat Jalan Tanjung Barat Gang Haji Walwi nomor sada RT 04 RW 01 Ulaya 2 Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Napaduahon di basa-basa hotuhatta do sada dana bawa na di hari Senin tanggal 1 Mei 2020 di keluarga Hendra Siagian Inata Kori Borusi Hobbing. Alamat Jalan Jaga Karsa Sada Gang Aren 2 nomor 50 Sada RT 005 RW 002 Jagakarsa, Jakarta Selatan, wilayah 10 Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Titing naso jinahahon dohot parhepengon ni huriatta, boy matajaha di titing naung di pada di huriatta. Songonima titing dihita di bagasa saminggon mauliate. Tabegema sosialisasi sian panitia pesta Gotilon. Shalom, salam dalam kasih Yesus Kristus. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta semuanya, dan yang kami kasihi Amang Inang Naposo Remaja dan Sekolah Minggu Ruas HKBP Pasar Minggu. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan rahmat-Nya kepada kita semuanya. Perkenalkan, saya Guntur Sinaga mewakili panitia Pesta Gotilon 2023 akan menyampaikan informasi terkait Pesta Gotilon tahun ini. Tahun ini kita akan kembali melaksanakan Pesta Gotilon di hurian kita HKBP Pasar Minggu. Sebagaimana kita ketahui bahwa makna dan daripada Pesta Gotilon adalah pesta panen, di mana persembahan atau sebuah kita berikan kepada gereja sebagai ucapan syukur dan terima kasih kita kepada Tuhan atas berkat dan kasih-Nya yang berlimpah yang telah diberikan kepada kita semua. Allah sudah terlebih dahulu memberikan kasih-Nya kepada kita. Acara puncak Pesta Gotilon tahun ini akan dilaksanakan pada hari Minggu 16 Juli 2023 dan ibadah Minggu pada saat acara puncak tersebut dilakukan hanya sekali saja. Pada Pesta Gotilon tahun ini, temanya adalah persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah nazarmu kepada Yang Maha Tinggi. Sedangkan subtemannya, melalui Pesta Gotilon tahun 2023 ini, marilah kita mengucap syukur dengan mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan untuk mendukung pelayanan HKBP Pasar Minggu. Ada rangkaian kegiatan dalam pengumpulan dana yang telah ditetapkan oleh panitia, antara lain amplop ucapan syukur, sebuah wilayah berupa uang tunai, makanan, buah, dan bahan, sebuah kategori hukuman bor, lansia, remaja, naposo, dan anak sekolah minggu. Lelang panitia berupa pin emas bentuk salib, lelang barang berupa songket, ulos, batik batak, makanan dan buah. Khusus untuk lelang ulos akan diuloskan oleh Abang Preses pada saat acara puncak. Penjualan kupon berhadiah, adapun untuk kupon tersebut dapat dipesan melalui sebuah wilayah, seksi dana, atau bisa juga didapatkan di meja panitia depan gereja setelah selesai ibadah minggu. Setiap minggu, panitia
akan melakukan bazar makanan dan buah di depan gereja, dan juga ada display barang lelang. Mari Amanginal dan seluruh jemaat PKBP Pasar Minggu agar ikut berpartisipasi serta merayakan Pesta Gotino kita tahun ini. Dan mohon dukungan doa buat seluruh panitia agar kami dapat bekerja dengan baik demi kemuliaan nama Tuhan kita. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Horas.
pasahaton pilihan sadaa dohot sadawi marede mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhu na roha, imana mga ramoti aka ate-ate doho pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita saluhukna dihamu akadongan akamanami inanami ruas ni huriata namar saur di bagasan parminggot tasadario hatani debata nagabe ujahan di jamita di minggut tasadarion minggu kantate tersurat di buku sada kronika bidu 10 ayat 27 saha rudi ayat 28. Sada kronika 10 ayat 27 saha rudi ayat 28. Pujaha madihita tapai uti hukma. Ede homa Jahoba ali sadok tanoon baritaho kamu ma hatuaon na ganupari pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak perbegu hamulion nai di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akan abinahen nai aina tibul do Jahoba jalatama situtu pujion nasokal do ibana mangatasi sudi akka debata ai aji-ajian na do sude debatani akka bangso perbegu alayang go Jahoba naung majahidihon akka langit hatongamon dohot hamuliau di jolona hagogo dohot hinauli masa di bagasan habadiaon nai hamu alia kamargani akabangso saya lehok kamu matu Jahoba lehok kamu matutu tu Jahoba hamuliau dohot hagogoon ido sahak ni turpukta di minggu kantate edde hokamuma di Jahoba edde nai baru dan apala nai baru be jauh-jauhon dan apala nai baru be dihita minggu kantate alai saya disosoi asa mangedehon edde nai baru marujahat di topik maredde mahamu di Jahoba ali sadok tanoon somalna niya siya pesalmed dujuk jut mulu naing markantate alai di bagasan mingguta sadarion dienek dosian kronika manang di hati Indonesia tawarik mulu par pesalmen ulu dusipata holan dalam kurun waktu tertentu marningot dengan bahasa dohot asinirohan di debata imanagabe ujahan imanagabe mapot ciri parpesal menisa diri memuji pasangapot debata alayang go tawarik kronika secara holistik ngulu dohot parnguluon ni nasajolma di sisi ngitanoon di uhal di buku kronika. Jadi buido dohonot tarupani memang betul-betul di bagasan minggu tasadarion bukan hanya sebatas kurun waktu tertentu dalam perjalanan hidup manusia, dalam peziarahan hidup manusia, akan tetapi secara keseluruhan perjalanan hidup manusia. Moloha Kristenon mamukama sian pakokopon ni debata mamuka tubuh ha Kristen ni saha rudi nuaing disima dirunut sude dia ma pangalaho namasa di bagasan pangatoyon ni debata ima bocirta laho memuji pasangapun debata jadi di upgrade terus sia mulana dakola sia natuari dakola sia minggu nasalpu
Molo taringo tu perdalanan ni nguluta sian hatu tubuta, baka boy dirunut sian adora sotubu do pehita. Dada holan dung saat kita di hutan riburo. Marningot kita di sude songo dia pabahenan pangaramoti doho padongani ni debata. Molo di buku tawarikon manang di buku kronikao. Mamuka dosien hatau topan ni bangsoon, hatau topan ni portibio. Marhite-hite panopau ni debata. Sian naswarong gabe adong. Ex denihilo, dari nol menjadi ada. Di topa jol matumiru rupana tudos tu pangalahona, sian orbu ni tano jala di luson hosahang ulu tu bagasan bungbung ni igungna. Laos di paingo do jolma songo dia pangaramoti do padongani ni debata di sude perdalanan ni ngolu ni jolma namar nakko tuat di na mangarup tu bangsa parasian ni debata doho na manudal ho debata di paingo di si nak pesa sitong na cenderung do tawarikon manang na kronikao di suarahon Raja Daud manang Raja Salomo. Alai di sudi perdalanan ni jolma di sisik ngitano on neng di paingot songo dia do pangatoyon ni debata na ikon hati dakonommu di bagasan ngulum songo dia do pangatoyon ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni bangsona nang pesa sitong na say sipata tudal nak pesa sitong na say marhata barangsi nang pesa sitong na patapak-tapak hudul pulik padoan. Neng di somma di paingot kita kamang do taminang sudi punguan na pinarbadiaan di debata. Narohita lahu mengadop tuha bangsa parasian di debata. Kehadiran kita di sini bukan kebetulan. Buru terjaloro hatai. Janganlah kebetulan. Dada holan alani neneng membuat terdiri dan dua keluarga nu benda gamer minggu di sini. Utahe. Dada holan nanaeng mengedehon edekan tate na tulu punguan para deo ate. Idu bocir na kamang do tawina. Songo dia do pangatoyon ni debata. Dada holan sebatas nanaeng pabotohono ni Raja Daud markantate au ala melua au sia jorgong. Di na pinalili ni Raja Daud tau, Raja Saul. Dada holan neng hati dakono ni Raja Salomo. Ala dilehod debata habisuho diau bah naga biboyo menibangi sude akka pangalaho doho sude akka parkaro narotu bagasan pedalanan ni haraja oku. Ale doho do dipaingo jolmai. Ditiki di halupa hoko debata songo dia do pangalaho jala songo dia do pangatoyon ni debata di ho doho do debata mana di koko ditiki nakal ditiki merbalik ditiki masih paula ditiki marhata marangsi ditiki mangulaho nakahajahato doho lan aka pangalaho nasyon ni lomohon ni rohani debata. Tetap do debata si pangatoi di bagasan pejiarahan ni nguluta nang ditiki songonai dokna diturpuk jamito debata dengan letter D huruf kecil huruf Mehmet nane madokon menduakan Allah hidup di son. Ai aji-ajia do sudi debatanya kabang super begu. Dado holas sebatas debatana sumana da debata ya bangso na sumana da debata. Ale bangso Israel yang meninggalkan Tuhan. Semuanya kan sia-sia. Alai di bagasan pangalaho nama saido akamang do taminang di pangatoi debata, didongani debata, diramoti debata. Tuhan tidak pernah meninggalkan dan Tuhan tidak pernah melupakan janji setianya. Sekalipun manusia meninggalkan janji setianya kepada Tuhan, songo padok ni bangsa Israel, ditikilah majalo pasu-pasu na belga.
Dina pinatupul ni si Musa pangiduan ni debata tu bangsoi. Ulua muna do debata sian nasa roha, sian nasa pikiran muna, sian nasa gugu muna. Sada Musa, dua Musa, 10 sia ayat pitu dohot ayat walui. Alai sudero na sida mado uluan nami masudena pinangidu ni debata. Daksa dia leleng ditudalo na sida do debata. Adong do pangalaho ni colma di baga sa tikyo na si songoni. Adong akamang do pamina. Hupikir dang mardia ibar. Parbalik ni bangsoi. Songon parbalik ni si Majaloto. Dang mardia ibar nak kita. Si patata tu dalhon, si patata parsuada. Mungkin alanya ka pergumulan dohot totangan ning ulu, alanya ka kebutuhan dohot aka tuntutan. Kadangkala kita meniadakan kuasa dan kasih Tuhan. Di pangalaho akan aku pajojor nak kaninganima di baga sa tikyon neng togon na hita betul-betul markantate dangadong benama si Paula disi dangadong benas balik mata disi dangadong besa si tong na disi akka hata warang si doho pikiran na manirpang sian na pinangido doho sian na hinalomohon ni rohani debata betul-betul markantate eddeho kamuma di Jehovah edde nai baru maredde mahamu di Jehovah ali sadok tanoon. Kita mau di-upgrade sekarang Bapak Ibu Saudara-saudara. Rohata, pikirata. Sasitonga daktama hita hudul radi majalo pasu-pasu nai di bagasa tikyon alai di patama debatado. Amin. Daktama hita. Saya tidak layak. Bahkan di sope daktama au jongjong alai di patama di batado au dipakai di batado nguluku saru di nuaeng dope ido naiko si hamula te honota daktama dope hita anggo nasa sitong songo dia paredeon nasi tong jolo natkas songo padok ni apostel Paulusi dada holar rohatta marede alai doho do nang pikirata dada holar rohatta martangiang alai doho do nang pikirata memakai semua segala karunia. Tangapalan nai baru be mulu hudok, edde nai baru edde honuta, sasi tonga, dada pola ikon edde nai baru digugah manang ditopa. Anggo edde nai kapar edde nak kanengani eke edde nai jadul di sudieti. Itu. Jela au adong nak kadingan rupani songo festival di hari Kamis nasalpu nama muteni buru nang dabu nanggo pada 50 nilainya mulu tabigi nak kaning ba lan sei manak kaningan pamusatan ni edde ni sudiete mulu tabigi nak kaning sului songone hitir-hitir do ba sahak do naing manang nadang hape sahak do itu teh nang pedang sahak tupits nai itu teh amang panggabian ale sahak do anggo sia suarai do sian hasil le sasitong dah pale dene barui mai dene lelengi jala kategori ni IP sasitong na mulu di pajulu tu akan persia duo darong masuk nominasi tapi kita dihadirkan di sini untuk memuji dia amin. Di pasonang rohata di son, di pasonang todita di son, di loa cita, lahu memuji debata, mau mengambil sebuah sikap jauh ke depan, lahu patonggoro si malolok ta tujulu, do ubahen nama morhati rohaku lahu mengendeho puji-pujian. Betul-betul, pangaroro ni debata, padonganion ni debata, pangatoion ni debata, adalah ansih menjadi alasan kita memuji dan memuliakan Tuhan. Dah dong na asing. Anggo parangi doho pangalahota na say laon di tiki poso hita di tiki togos hamuna do tahe anggo auda ang poso do pe. Dasoy ko mengadungi manopu adora nabi bahwa dikala saya
waktu itu dapat memberikan lebih daripada apa yang saya telah berikan. Ale porsia mahamu dangarung dope hata terlebat saliling adong kosa hanguluor jala ido nagabe si hamulai totan wae saliling adong hahipason gugu ido si hamulai te honotan wae. Nang dung tulpe pe hamuna hita nang dung udu pe nang dung rodaro pe si malolong saliling adong hapor siao roha, mari kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Jadi betul-betul neng uhalon na roha tadoh pikita songon dia do roha namar kantate, songon dia do pangalaho namar kantate, songon dia do ngolunya kana porosia namar kantate di bagasa tikyo. Muluduk dia hidup lalu kamu alia kamar gani akabangso sai leho kamu matu Jahoba leho kamu matu tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon hamuliaon dohot hagogoon ngamangihu tu si sude manang na pelia pe guarni manang na gogo pe guarni manang na partikia pe guarni hamuliaon dohot hagogo tu Jahoba. Tak pola dong besi sukuro, dangang pola misi ragu honok tadi bagasa tikyo. Manang namar hite amplop pilihan gotilo pay, manang namar hite pilihan tu distrik pay, manang na pilihan tu pusat pay. Dangang besi ragu honok tanwang taringo tu nanang mangalehoni. Pasca itu sekarang akamang do tamina. Dung tay dehon edde hamulai tu Jahoba. Duk tay dehon edde nai baru tu Jahoba. Buhama selanjutnya. Wah masih lanjutnya. Mangulu mahita di bagasan akanong tabahini. Mersitu tuma. Unang be mula hulak be. Unang be margugu mahita mangalo jala mangadupi. Uti-utian hamaolong doh ragam ni akka pangelayalani si polisi marsitu ma ay dada hola suarata naneng edde honotta dada holan pakkamulete honotta naneng pasahatot tatu debata alai posisi keberadaan ni akka namar kantate ikon gabe pasu-pasu di akkana di humaliangna ikko gabe halomoan ni rohani debata mulut aja nakane ngaturpu episteli ahado na pinangido ni debata marhiti-hiti apostol Paulus ngulu ni akan namar kantate ikko boido dameni Kristus di bagasan ibana mian. Jadi dangarong tikita makagijakon nong tabain dangarong tikita laho marmang makon aka nong taula dangarong tikita mamering sabariba si malolong ta mangida aka jolma molutuk peleai molutuk pemeti dangarong tikita patupahon aka pamula-mulaon gariada alani Kristus doho damena di bagasa kita ada tanggung jawab besar yang harus kita penuhi. Alani jolo manamar kantate ikko si buat dame do. Bulu terjalo rohat teh. Jolo manamar kantate ikko si buat dame do. Ido di episteli naung jinahane para gedda do hotita nakaning jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Tidak ada sebenarnya waktu kita untuk menimbang dan memutuskan serta menghakimi orang lain. Dangarung tik kita. Ala memang dameni Kristus mian di bagasan mulutnya.
Imana perjulu. Namar kantate harus memegang teguh damai Kristus dalam hatinya. Mulung damai Kristus di bagasa rohana positif nama terus pikiran ni yakin mamu. Positif nama terus panatapan ni. Mulu di paro-paro apa kamu? Unang itur muruk kamu, positif mak. Berarti no baga dohamu sian na paro-paro ni. Iru tahe? Bedu dah. Eneng uroa kamu di rohana. Mulu di pahata-hata kamu, berarti ada sesuatu yang baik dalam diri kalian. Unang tontur disambut, ahorwa isiho. Itu rindakan, itu perbedaan itu nama asa. Saya yakin kita banyak menghadapi sifat dan karakter seperti itu. Dalam diri kita, dalam diri orang-orang yang ada di sekitar kita. Entah itu kecemburuan, engkau dicemburui, engkau disakiti, engkau dijelek-jelekkan, dan lain sebagainya. Waduh kita mamiaroi, asa terus positif pikiran. Tidak ada kata lain kecuali damai Kristus ada di dalam diri kita. Una pitur talului hahurangan idongan. Ta coba memangida halubian nei. Saya yakin serendah-rendahnya, sejelek-jeleknya, sebodoh-bodohnya, setidak sempurnanya orang-orang di sekitar dia pasti memiliki kelebihan. Alan ikut tapi haro dong tahu. Kita harus selalu mengupgrade, kita harus selalu berkantate dari orang di minggu kantate sogot haduan natuari sebelumnya kita harus mengambil sikap bahwa saya harus selalu menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Asa terus positif pikiraku, asa terus aura na positif haruar siapa matakon, siang ngolukon. Jala irogi kon ajar honota tu akan di humalia kita. Apa yang dikatakan di ayat yang pertama tadi ayat 23. Setiap hari, setiap saat baritaho kamu maha tuauna ganupari. Baritaho kamu maha tuauna ganupari. Darah holan iko marhite-hite pamangan nak suara body language mu pun bisa memberitakan. Pangalakampe. Pakataiyope. Dada hola ditiki di mimbaro manang dilangkatano nagabe memerita ho berita nauli. Jala memang itu. Jala hidup dari si dohono rupan itu na tua-tua tua kanatora sin dan neneng membuat terdiri. 5 musyawarah sangat jelas itu menekankan tradisi-tradisi yang harus diteruskan oleh setiap orang percaya. Mangajarhon, maneroi, manugu-nugu, asasuan ditiki hudul-hudul, ditiki neng mudum, dungdungo, ditiki merdala-dalan, ditiki hudul-hudul dieper manang di terasi jawi, tung sunang lupa ho makatahon hatao. Ulah saya ada ujahan asa au gawe de Batam, ho gawe bangsoko. Sangat dalam itu Bapak Ibu Saudara-saudara. Kalanya kandingan sini pisteli dirajai damai Kristus. Bunda berdua parroha mauliati mak bersyukurlah selalu. Ido hitaukan atinggang tong dope marutung. Ido tahe ngagulung tikar tong dope marutung. Ngagagal tong dope marutung. Neng idoku disi kita sangat pintar dan bisa merunut dan mengambil sekecil apapun sesuatu keberuntungan itu. Setaduk do mau lihat tema Tuhan nang penok tinggangau. Anggona matutungi doho nahona gauroni
doho nahona ni aik gudangi na wiluluan dobe aliang gohosa dak kaluluan sedia moliate matua nang nuaeng pe ikotong do malo jala burju hita madok moliate tu debata manangahan na ni ulam manangahan na bui bahenommu tetap ma sidok moliate asa unang madabu hita tu gijang ni roha jala sudi na ni lehol di batatu hita sudi si lehol doi dangarong na bui si hagijak konot tadi si so padok ni buku Jeremia Budusia ayat 22 unang ma di tengahon na gugu haguguon na unang ma di tengahon na bisu habisuhon na unang ma di tengahon namora hamoraon na alai ayat 10 taida gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga muna mardonga sadok hapistaram mahamu masih ajaran masih tugu-tuguan ay naik sudi duhita ripas jala sikop marlas ni roha markantate di bagasa tikyo ala nita pakke masudia kasih leo-leo ni debata laho patuluson sakakna nang dihamu keluarga na dua nama buat dana terdiri nungatung bagas supasahat tami di tiki pastoral hita di pargugui debata mahamu asa gabe natoras namar sahala hamu nagabe tiruan dia kayanak komuna di napinalumehun ni debata dihamu akayanakon ditabay manang akka pasu-pasu na tuhamu asa adong pakyom muna laho pahoton laho patukon sudah akan nareko dia kayanak kotay selamat madihamu dua keluarga doho keluarga besar Sidabutar doho keluarga besar Huta Barat martang yang mahita ali debata jahuba amanami lomodo roham di luhutan nyaka nabadia napinar badia murohami nuai nama kalason pangaramotio doho padonganiomu di paroroto do ngulunami dada holad daging nang do toddi di hamulate horohanami dosa luhuk nele Tuhan saha ro di bagas jorom na badiau bui hami makalason pasu-pasumi alani i manotong ma pakka nguluhonon nami di paingoto hami di minggu kantate sadarion dada hola pamangan dada holan suara alai ngulu nami ikon mangedehon ede puji-pujian pasanga pokok dada macoho itak nii alai dukoca borhat mula kami sebagai coromon hangul honon nami mali Tuhan paingot-ingot tami ma jala udah honon nami ma ulah parsuromi alani pargugui hami nagaleon jala totong ma ojak todimi di bagasan rohanami asa totok setia hami di ojahan ni ngulu nami holan sasada sahoda li Tuhan nagabe bona ni ngulu habaor ni pasu-pasu di hami di ganu partikian ni ngulu nami nang di bagasan bason naing pasahaton nami mah yanakon nami dua keluarga marhiti-hiti padidio nabadia jakom manasida li Tuhan jakom ma poso-poso gabe anak kalongon roham jala lomodo roham diakka poso-posoi atok saha di homa hami saluhuna marhite-hite anakmu Yesus Kristus martangya kami tuho amin tapa saha mapiliat tatujulu tu pusat doho tu distrik marede mahita Partanobha
Sude jomai siar doi nagale doi Allah dosai pada nabi nana patau jomai marsa Ya, diamang inang
Nuaing masuk mahita tu acara padidion nabadia, taparade marohata, tabuka mabuku deta 146 ayat 122 di ayat 2 pengidohami ma asa jongjong natoras nama buat dana terdidi. Jesus naik terdiri do poso-poso sai Roma magaliki luhut manjalo di buana torasna masih betuso ay nagpasahatuna Tuhan dakdan ako. Martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang. Narodo hami tujulum mabuan akada danahon. Saya si maroham jaloma nasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan nama buan dana sididionon. Tanyo kamu ma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion ninna madok akasisianna. Pudai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tubagasan goarni debata ama. Anak dohok tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu nahu tonahoni tuhamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku dohamu. Ganu pari, rasira saro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia doho ni didi dapotan hanguluan, alain naso porsia hona uhum sugut. Tangi hok kamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipisang akka sisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma. Loa camuma akka dana hiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo nahudo hotu hamu. Manangisepe anggo so songod dana ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma kada danahi dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong di hamuna toras hati dako kamu majolo hata hapor siaut tai takas jalarak mahamu makatidakon au porsia 22 tulu ya. Atong halusi hamuma hata na husuk kunon parjulu di pangido hamun waeng di dion akada danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna
2. BH naolo do hamu mamuda yana komunon asa di boto jala di hutun nasida hatani debata. 3. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha ma ibana tu debata marhite-hite padidio nabadiai Roma marsasa keluarga. Immanuel Andreas Huta Barat. Ya. Ale Jeremia Immanuel Andreas Huta Barat. Hudidi maho tu bagasan goarne debata ama, doho tu bagasan goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarne toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobong mo tu bagasan harajauna ola nyor rudi saliling nililingna. Amin. Iya, silakan. Ali Aharon Argado Sidabutar. Hudidi maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni toddi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobong mo tu bagasan harajaonna, ola nior rudi saliling nililingna. Amin. Jongjong mah nama buan dak dana terdidi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat nami akadak dana hotuho. Jala di jakokoro nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa liling nililingna. Asimaroham doho di akanatoras ni danaho. Sai pargugui jala ajari manasida manugunugu danaho tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaomu. Amin. Maret dehita buku de 145 ayat sada jongjong mahita saluhuna. Ai discípulo
martangi yang mahita tapasah ma pilihat datu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho leho na dingga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat nami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibiot. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami godang ni silehol-lehom mituhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana dilihom di rodis mataku nang adohon kegepi rodis saluhut hartaku. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say sau malomo ne roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa deron hanguluan siapari, se sama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugyo tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu si debata mula mahamu di bagai sadame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Itu hata ala tongon tapatu papat didion nabadia tu dua keluarga di jolu mahita masih jalangan Roma hamuna dua keluarga Roma kam inang masih jalangan mahita mar selama hari Minggu.